Insidente ne'e akontese iha segunda loron 28 fulan ne'e, wainhira Portugal derrota 0 a 1 kontra Béljika iha jogu Euro 2020. Hafoin jogu ne'e remata, adeptu balun ne'ebé deskontente ho rezultadu ne'e sunu bandeira Portugal. Komandante PNTL Munisípiu Dili deklara sei buka tuir autór ne'ebé sunu bandeira Portugal ne'e. Hanesan ha'u-nia mensajen iha semana kotuk, hato'o ona katak nafatin respeita símbolu ema nian, hanesan bandeira, saida tan maka iha vídeo ne'ebé maka virál ne'e, sunu bandeira nasaun ne'e. Entaun ita-nia orienta ita-nia parte informasaun ne'e nian, ba patroli sira buka tuir, i hetan ita sei halo prosesu ba autór. Maske nune'e, to'o agora PNTL seidauk identifika fatin akontesimentu. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.